Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ къыщызыуха дэтхэнэми гукъинэж тщыхъуащ кафедрэм щылажьэ егъэджакӏуэхэм къыдбгъэдалъхьа щӏэныгъэр, гъащӏэм дыхуэзыущий ӏущыгъэхэр. Апхуэдэ егъэджакӏуэм и мызакъуэу лъэпкъ литературэр щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ джа хъуным, нобэр къыздэсым зи цӏэр кърамыӏуэу зи лэжьыгъэхэр ягъэкӏуэда тхакӏуэхэм я пщӏэр къэӏэтыжыным хуэлажьэ, лъэпкъым и пщэдейм щӏэгупсыс цӏыхущ ди нобэрей нэтыныр зытеухуар. Абазэ Албэч университетым 1303 гъэ лъандэрэ щолажьэ. Филологие щӏэныгъэхэм я кандидатщ, доцентщ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм егъэджэныгъэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэщ. Париж щыӏэ лингвистхэм я зэгухьэныгъэм хэтщ. Сэ плъапӏэу и гъуазэу сиӏар шэч хэмылъу курыт еджапӏэм щеджэм щыгъуэ адыгэбзэм литературэмкӏэ сезыгъэджа си егъэджакӏуэрам. Мы дунейм нобэ зыгуэр къызгурыӏуэмэ, схэлъмэ, сызыпэрыт лэжьыгъэ ӏэнатӏэм зыгуэр къызэхъулӏамэ, си фӏыщӏэр Дыгулыбгъуей курыт еджапӏэм адыгэбзэм литературэмкӏэ сезыгъэджа Мамхэгъ Зое Мухьэмэд и пхъура зи фӏыгъэр. Къапщтэу щытмэ, етхуанэ классым щӏэдзауэ сщӏэт къэзухамкӏэ сыздэкӏуэну жыпӏэу щытмэ, абы и фӏыщӏэти. Ауэ абы ипэ къитуи, япэ дыдэу щӏэныгъэм зыхэзыша си япэ егъэджакӏуэ Кӏэрэш Хьэдинэт Хьэжмуратовнэ, апхуэдэ цӏыху дахэ, ӏэдэб гъащӏэм сэ абы иужькӏэ зэи сыхуэзакъым. Ахэрауэ къыщӏэкӏынщ сэ си къэухьым зезыгъэужьари, гъуэгу тэмэм сытезышари. Абы нэмыщӏкӏэ фӏыщӏэ щытхъу псалъи хуэфащэ сезыгъэджауэ хъуам. Псом хуэмыдэу урысыбзэм, урыс литературэмкӏэ Налшык никӏыурэ урыс егъэджакӏуэхэр накӏуэу щыта. Ахэрауэ къыщӏэкӏынщ зи фӏыщӏэр, сэ филолог сыхъуауэ щытмэ, ахэр симыӏамэ, хэт ищӏэнт сэ сыкъызыщӏидзынум. Си нэ къыхуокӏ Мадинэ абы теухуауэ. Къуажэхэм кӏуэуэ урыс лъэпкъым е нэгъуэщӏ лъэпкъым я лӏыкӏуэу адыгэ сабийм щӏалэгъуалэр зыущия дэтхэнэ зыми тхылъ щхьэхуэ хуэфащэу си щхьэр къыщохъу. Проект гуэр щӏауэ егъэжьауэ абыхэм я цӏэр хуэфащэу къиӏуэн хуей. Гулъытэ гуэр хуэщӏын хуей, фэеплъ тхылъ къахудэгъэкӏын хуей. Шэч хэмылъу школым ипэкӏэ анэм дей, си анэм гукӏэ куэдрэ ищӏу щыта, школым къыдата программэхэр гукӏэ къызжиӏэу щытащ. Ар псори унагъуэм къыщежьэу къыщӏэкӏын. Егъэджакӏуэ закъуэ мыхъуу, адэкӏэ щӏэныгъэ лэжьыгъэхэр утыку къихьэным, сызэрыщыгъуазэщи, уэ ди тхакӏуэ, усакӏуэ куэд совет зэманым репрессием хэхуа зи цӏэр нобэ кърамыӏуэхэм я цӏэ къыдэхыжын лэжьыгъэшхуэ дыбогъэкӏуэкӏ. Мис апхуэдэ къэхутэныгъэ лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏыным ухуэзыгъэушар сыт? Щӏэныгъэ лэжьыгъэр адэкӏэ гъэкӏуэтэн гухэлъ хуэзыгъэщӏахэр? Уи ӏэщӏагъэм гурэ псэкӏэ убгъэдэту щытмэ, Мадинэ, езым а шэч хэмылъу ауэдэу гурэ псэкӏэ убгъэдэтыным и лъабжьэ къыздежьэр узыущий уи егъэджакӏуэ уезыгъэджара, абыхэм щапхъэ уагъэлъэгъуара шэч хэмылъу. Сэ абы и лъэныкъуэкӏэ сыцӏыху насыпыфӏэу къэплъытэ хъуну. Сезыгъэджам сэ зэи упщӏэ сыт сиӏэкӏэ, зэи лъэныкъуэ ирахьэкӏакъым. Сыт щыгъуи къыскӏэлъыплъу, я нэӏэ къыстету, а щӏэныгъэм нэхъыбэрэ нэхъ псынщӏэу сызэрыхашэным яужь ита. Уеблэмэ, етхуанэ курсым сыщынэсам щыгъуэ икӏи темэ зыми къыхамыхауэ щытым щыгъуэ, сэ си диплом темэр япэ курсым къыхэсхауэ етхуанэ курсым щынэсам тхын сыухат сэ пщӏыӏэ. Къапщтэу щытмэ, япэ курсым щыщӏэдзауэ щӏэныгъэм сыхэша хъуауэ жыпӏэ хъуну къыщӏэкӏынщ. Итӏанэ зы езы цӏыхум и гумызагъагъэ гуэр хэлъу щытмэ, щӏэныгъэм щигъэгушхуэм дей езы а гушхуэныгъэм щыӏэ нэгъуэщӏ дуней къызэӏуех, нэхъ гъунэгъу жыжьэ уегъаплъэ, нэхъыбэ пщӏэн хуейуэ къалэн гуэр езыр-езыру къалэн зыхуэбгъэувыж пщӏыӏэ. Сэ сыт щыгъуи сфӏэфӏщ япэ курсым сызэрыхэс лъандэрэ архивэм сылэжьэну. Икӏи а егъэджакӏуэхэм, япэ ита нэхъыжьхэм ятха сэ къыдагъэкӏам нэмыщӏкӏэ, тхыдэтххэм ятха лэжьыгъэхэм седжэм нэмыщӏкӏэ, сэр-сэру си ӏуэху еплъыкӏэ сиӏэжыну сфӏэфӏу, си нэ къыхуекӏыу архивэм садолажьэ. Зэрыстудент лъандэри абы апхуэдэ ӏэмал къызет, сэ езым си ӏуэху еплъыкӏэ сиӏэу адэкӏэ сыкӏуэтэну. Иджыри шэч хэмылъу совет зэманым щыгъуэ а нетӏэ зи гугъу пщӏа ягъэкӏуэда я цӏэр жрамыгъэӏэу къекӏуэкӏа куэдрэ зыкъом. Хуэм-хуэмурэ а темэхэри ӏукӏуэта, япэм жрамыгъэӏэу щыта архивный материал сыт жыхуэтӏар къыкъуокӏ, абыхэм ахэр сфӏэфӏу утыку къызолъхьэж, нобэрей ӏуэху еплъыкӏэр и лъабжьэу. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, Мадинэ, абы теухуауэ уэри пщӏэн, пщӏэныр гъунэжым, умыщхьэхыу улэжьэн хуейуэращи, зыгуэр стха нэужь, ярэбин, зыгуэр сӏэщӏэхуауэ пӏэрэ, зыгуэр къысщыгъупщауэ пӏэрэ, зыгуэркӏэ гукъанэ къысхуащӏыну пӏэрэ, жысӏэу апхуэдэ щытыкӏэм ситу сыбгъэдэтщ. Сыту куэд щӏа абы лъандэрэ илъэс плӏыщӏ ипэкӏэ 1371 гъэм Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмкӏэ и къудамэм дыщӏэтӏысхьэу Албэч дэрэ зы гупым дыкъыхэхутащ. Икӏи дыщӏэтӏысхьэ экзаменхэр щыттым щыгъуэ занщӏэу гу лъыстащ. Абазэ Албэч Дыгулыбгъуей щыщу жиӏэти, сэ занщӏэу си гур здэжар армэ къыздэщыӏат Абазэхэ ей Анзор Дыгулыбгъуей щыщуи. занщӏэу сыщӏэупщӏэн сӏэри, абдежым де нэӏуасэ дызэхуэхъури, абы лъандэрэ нобэр къыздэсым икӏи дызэныбжьэгъуу, икӏи дызэакъылэгъуу дыкъыздокӏуэкӏ. Дыщӏэтӏысхьащ университетым, экзаменхэр тэмэму ттыри. Алик абы щыгъуэм и ныбжьыр иужькӏэ сызэреплъыжамкӏэ илъэс пщыкӏубл ирикъутэкъым. Арати, и ныбжьым емылъытауэ езыр моуэ нэхъ щӏалэ зыӏэщӏэлъу, лӏыфэ тету ауэдэу щытти, занщӏэу гупри къепщӏэкӏащ икӏи старосту ягъэувщ абыми, гупым и пашэу, гупым и ӏуэхухэр зригъакӏуэурэ къекӏуэкӏащ. Икӏи дыщеджэ илъэсхэм, илъэсищкӏэ сэ абыкӏэ абыхэм я гъусэу седжати, хэлъэт иӏэу, гууз-лыуз иӏэу, дэтхэнэ зы цӏыхуми и ӏуэхур фӏы хъуарэт, дэкӏарэт жиӏэу гупым ауэдэу къытхэтащ, сыт щыгъуикӏ и гур къабзэу, и псэр къабзэу, хэт и ӏуэху хуэмыхъуу щытми, хэт и ӏуэху зэфӏэмыхьу щытми, зыгуэркӏэ зыщӏэзгъэкъуарэт, зыгуэркӏэ сыдэӏэпыкъуарэт жиӏэу. Илъэсищ дэкӏри, дэ Къардэн Маритэ дэрэ Москва еджакӏуэ дагъэкӏуащ. Ауэ абы иужькӏэ къэхъуа ӏуэхугъуэмикӏ тӏэкӏу фыхэзгъэгъуэзэну сыхуейт, щхьэ жыпӏэу щытмэ, мы гъащӏэм мыхьэнэншэ зыри щыӏэкъым. Мыхьэнэншэ дыдэуи къыпщыхъункӏэ хъунущ а ӏуэхур, ауэ Москва дыкӏуауэ дыщыӏэу хъыбар къытӏэрохьэ. Мыхуэдэу къывдеджэ щӏалитӏ, Абазэ Албэчрэ Бэрэздж Едыджрэ къэкӏуащ, стипендие къыфхуахьыжри, жаӏэри. Стипендиер абы щыгъуэм икӏи апхуэдэуи ахъшэшхуэуи щыттэкъым, ауэ гулъытэ зэрищӏар, езыхэр къэкӏуэжым естыжынщ е къыщӏэупщӏэм естыжынщ жимыӏэу къуажэм дыкъигъуэтщ, ди адэ-ди анэр къигъуэтри ахъшэр яхуихьыжащ. Абы и хуабагъымрэ и щытыкӏэм къызэрыпхущытымрэ къегъэлъагъуэ. Арати, дэнэ дыщыӏэу щытмикӏ, дызэрылъагъуу, дызэрыщӏэу, унагъуэкӏи дызэкӏэлъыкӏуэу ауэдэурэ къекӏуэкӏащ. Зэман дэкӏщ, къэдухщ еджэнри, Лэжьыгъэ зырыз дыпэрыуващ, ауэ къызэрыдухрэ зы илъэс пщыкӏутху хуэдиз дэкӏауэ Албэч дэрэ аргуэру адыгэ кафедрэм дыщыхуэзэжащ, абы адыгэ литературэмкӏэ иригъаджэу, сэ журналистхэр езгъаджэу. Икӏи абы щыгъуэми гу лъыстащ Албэч зэрыщытауэ, гууз-лыуз иӏэу къызэрынар, и студентхэм я ӏуэхур дигъэкӏын, ахэр нэхъыфӏу еджэн, щӏэныгъэ зрагъэгъуэтын папщӏэ етӏысэх имыӏэу гугъу зэрызригъэхьыр. Абы иригъаджэхэри сэ езгъаджэхэри гупкӏэ зыхуэзэт, дисциплинэ зырызкӏэ едгъаджэ щхьэкӏи, жаӏэт, Албэч и лекцэхэр хуабжьу купщӏафэщ, абы куэд дыдэ къыдегъащӏэ, абы хуэдэу щытарэт егъэджакӏуэ псори жаӏэу. Икӏи ар сэ си дежкӏи гуапэт, жыпӏэу щытмэ, икӏи дыздеджат, икӏи дызэныбжьэгъути, абы псалъэ гуапэ щыхужаӏэхэм дей дэри тфӏэфӏт. Университетым япэ курсым сыкъызэрыщӏэтӏысхьэрэ Албэч и цӏыхугъэ. Итӏанэ дэ еджэн щӏэддза нэужькӏэ адыгэбзэ кафедрэмрэ литературэм щылажьэхэр фӏыуэ нэхъыжьт. Илъэс хыщӏым щхьэдэхахэт, е илъэс хыщӏым нэблэгъат. Дыкъыщӏэтӏысхьа къудейуэ, школыр къэдуха къудейт абы щыгъуэми, зыхуэдгъэзэфтэкъым. Ауэ абы щыгъуэ кафедрэм лэжьэн щӏидза къудейуэ Албэч нэхъыщӏэу щӏэтт. Арати, Албэч студентхэм, егъэджакӏуэ нэхъыжьхэм ди зэхуакум дызэпищӏэу, лъэмыжу ди зэхуакум дэтт. А кафедрэм дыщӏыхьэу махуэ къэсыхункӏэ дигу илъхэр жытӏэну щытмэ, дызыхуей гуэр къэтӏуэтэну щытмэ, е чэнджэщ гуэр дыхуейуэ щытмэ, япэщӏыкӏэ Албэч дыбгъэдыхьэт. Ауэдэ ӏуэхукӏэ едгъажьэщ абыми Албэч нэхъ студентхэм нэхъ пасэу цӏыхугъэ къытхуэхъуа. Иужькӏэ Албэч дэрэ лэжьэн едгъажьэщ абыми зэгъусэу дылэжьа нэужькӏэ Албэч и лэжьыгъэхэм, и гуащӏэм нэхъыфӏу щыгъуазэ сыхъуа. Албэч иригъэджахэм, и лекцэ купщӏафӏэхэм щӏэсыну къызыхуихуа студентхэм сэри сащыщщ. Етӏуанэ курсым къыщыщӏэдзауэ университетыр къэдухыху Албэч дригъэджащ. Сэ сызыхэс курсым ди гупыр магистратурэм дызэрыкӏуар литературэ унэтӏыныгъэрати, махуэ къэс Албэч дыхуэзэу, дыӏущӏэу, къэдухыху дыкъекӏуэкӏащ. И лекцэхэр купщӏафӏэу, адыгэ литературэм, адыгэ тхыдэм теухуауэ гъэщӏэгъуэн куэд къыщытщӏу апхуэдэурэ дыщӏэсащ, тфӏэфӏ дыдэу псори дыкъекӏуалӏэу щытащ, дэзыгъэху, къыкӏэрыху къытхэмыту. Албэч и фӏыгъэкӏэ литературэм и щэхухэр къэтщӏауэ, щӏэныгъэ куу зэдгъэгъуэтауэ ди курсым еджапӏэр къэдухауэ схужыӏэнущ, Мадинэ. Еджэныр къэдухыу лэжьэн щӏэздза иужькӏэ Албэч сыхуэзащ, сыӏущӏащ, нобэми дызэхуозэ, и чэнджэщ щхьэпэхэр къызехьэлӏэ. Сэ сыщылажьэр университет библиотекэм и лъахэхутэ къудамэращи, студентхэр къытхуегъакӏуэ, Албэч мыпхуэдэ, мопхуэдэ тхылъ жиӏэри дыкъигъэкӏуащ, жаӏэурэ къыщӏохьэхэр. А псом къыдэкӏуэу библиотекэм щедгъэкӏуэкӏ зэӏущӏэхэм, литературнэ пшыхьхэм ифӏэфӏ дыдэу Албэч къытхуоблагъэ, къытхуеблагъэ къудейм къыщымынэу, а дызытепсэлъыхь ӏуэхугъуэмкӏэ сыт хуэдэ хъыбар гъэщӏэгъуэн ищӏэми, и гукъэкӏыжхэмкӏи ди щӏэджыкӏакӏуэхэм, ди тхылъеджэхэм ядэгуашэу апхуэдэщ. Мис апхуэдэу ди лэжьыгъэкӏэ дызэпыщӏауэ дыкъыздокӏуэкӏ Албэч сэрэ нобэр къыздэсым. Си гуапэ хъуащ, Мадинэ, Албэч теухуауэ нэтын зэрывгъэхьэзырыр, апхуэдэ цӏыху щэджащэхэр ди щӏэблэм щапхъэу яӏын хуейуэ къызолъытэр. Албэчи сехъуэхъуну сыхуейт узыншагъэ быдэ иӏэу, и щӏэныгъэм хигъахъуэ зэпытрэ а щӏэныгъэмкӏэ ди щӏалэгъуалэм ядэгуашэу, узыншэу куэдрэ дяпэ итыну. Щӏэныгъэм и лъагъуэм тезыша и егъэджакӏуэхэр, ущиякӏуэхэр зыщымыгъупщэ, ахэм къыбгъэдалъхьа ӏущыгъэр зи еджакӏуэхэм адэкӏэ ябгъэдэзылъхьэну хэтхэм ящыщ зыщ Албэч. Абазэ Албэч къыщӏэсцӏыхун хуей щӏэхъуар ӏейуэ лэжьыгъэшхуэ Нало Ахьмэдхъан щхьэкӏэ иригъэкӏуэкӏыу щыта. Ар си наставникщ, сригъэджащ, гъуэгу сытригъэуващ, лэжьыгъэм теухуауэ куэд сигъэщӏащ, жери. Абы пщӏэ хуищӏыжыным теухуауэ, абы и лэжьыгъэхэр иӏэтыным теухуауэ. Езы Нало Ахьмэдхъани тхакӏуэу и закъуэ щымыту зауэм зэрыхэтар, абы лӏыхъужьыгъэ зэрихьам теухуауэ куэд итхыу лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏти, абы теухуауэ дызэхуэзэурэ ди тхакӏуэхэм куэд щӏауэ ямыщӏэжу лэжьыгъэ ящӏахэри цӏыхухэм бгъэдамылъхьауэ ауэдэу тхакӏуэ куэд диӏэщ. Мис абыхэм я лэжьыгъэ нтӏэ я ӏуэху зэрихуэу абыхэм теухуауэ дызэхуэзэурэ нэхъ къэсцӏыхуауэ хъуащ. Абы иригъэкӏуэкӏа лэжьыгъэхэм щыщу сэ зытӏущ къэзгъэлъэгъуэну сыхуейт. Япэрауэ, илъэс зыбжанэкӏэ Турцием кӏуэри, абы адыгэбзэкӏэ сабийхэм щхьэкӏэ хьэрфхэр, ар адыгэбзэкӏэ къызэрыпсэлъынухэр, итӏанэ адыгэбзэр зэбгъэщӏэн щхьэкӏэ сыт хуэдэ псалъэхэр япэу пщӏэнми, ӏейуэ лэжьыгъэшхуэ сабийхэм дежкӏэ дригъэкӏуэкӏа, абы илъэс зыбжанэкӏэ щылэжьа, абы тхылъ сабийхэр зрагъэджэным теухуауэ ауэдэхэр къыдигъэкӏа. Гъэщӏэгъуэну иджыпсту проект уиӏэхэм дытепсэлъыхьу щытмэ. Сабиибзэ жиӏэу мультимедиа проекту ар макъылъэ хъууэ, ар сабийхэр нэхъ цӏыкӏу дыдэхэр, хьэрфыр ебгъащӏэм къыщынэмыщӏа, бзэм щыгъуазэ пщӏым къыщынэмыщӏа, сабийхэм уадэлэжьэну икӏи нэхъ тынш сурэт ебгъэщӏу, бгъэцӏалэу, мис апхуэдэу зыхэтыну, макъкӏэ къызэрапсэлъыну зыхахыу, мис апхуэдэу зы проект иджыри Тыркум ущыщыӏэм къыдэбгъэхьэзыращ. Нобэкӏэ дэнэ нэса а проектыр, сыт ухуимурадыр? Мадинэ, Тхьэм уигъэпсэури, ар псоми япэ дыдэ арауэ къыщӏэкӏынтэм дызытепсэлъыхьыну япэ дыдэу Тырку къэралыгъуэм щыӏэм щыгъуэ, Тырку къэралыгъуэм сыщӏэкӏуа цӏыхухэм ящӏэу къыщӏэкӏынщ, абы япэ дыдэу Департамент кавказских языков и культур жери, Анадолу блы мэхъу Тыркури, абы и курых Анадолэм и къалащхьэ Къайсэр жыхуэтӏэм дэт Эрджиес университетым адыгэбзэмрэ адыгэ культурэмкӏэ къудамэ къызэӏусхауэ щыта. Абы сыщыӏэм щыгъуэ кампусу зыгуэр яӏэт, абы я университетри университет ехьэжьащ. Абы я кампусым сыкӏуэурэ залымыгъэкӏэ абы щыӏэ адыгэ щӏалэгъуалэхэр есшалӏэурэ адыгэбзэ макъылъэ жиӏэу зэхэзгъэувар абыхэм я макъхэр тесшащ. Абыхэм щхьа згъэхьэзырыну къезгъэжьауэ щыта. Иджы сабиибзэ жыӏэу щӏыфӏэсщар сыт? Япэ дыдэу ар зыхуэгъэзауэ щытын хуейр сабий иджырикӏэ еджэкӏэ тхэкӏэ зымыщӏэм дей кирилл хьэрфкӏи имыцӏыхуу, нэгъуэщӏ хьэрфи имыцӏыхуу, ауэ сытми макъ къызыгурыӏуэ псалъэми мыхьэнэ къызыгурыӏуэ сабийхэм щхьа згъэхьэзырауэ щыта. Дауэт ар зэрызэхэлъыр? Япэрауэ, макъхэм я гъэӏукӏэр цӏыхухъу цӏыхубз макъкӏэ макӏуэ. Адэкӏэ усэрыбжэ цӏыкӏу къокӏуэ. Усэрыбжэм цӏыхухъу цӏыхубз макъкӏэ уедаӏуэ мэхъу. Я усэрыбжэр зытеухуа е псэущхьэ, е сюжетыр щхъуэкӏэплъыкӏэ абдежым итщ. И щӏыбагъымкӏэ а сабиибзэ жыхуэтӏэ тхылъым ар ущедаӏуэм дей, сабий щедаӏуэм дей къэрэндащ е пэрытхъэ жаӏэ, ар къищтэрэ икӏи едаӏуэ. Икӏи тхэкӏэ еджэкӏэ ищӏэкъым, ауэ йодаӏуэри, а зи гугъу ищӏ теплъэр е сюжетыр къещтэри мыкӏэ ецӏалэ. Унагъуэм сабиитӏ-щы ису щытмэ, ар тӏу-щыуэ гъэбэгъуауэ тхылъым дэтщи, къыдэпхыурэ. Абдежым абыкӏэ богъэлажьэ. Проектым и зы ӏыхьэу ауэдэу сщӏыщ аби, зы тхылъ закъуэ къыдэзгъэкӏыну схунэсауэрэ, ар и кӏэхэбзэкӏэ сщӏа къэбэрдей-шэрджэсыбзэм теухуауэ хуэдабзэу сщӏауэ проект щылъщ. Иджы а проектхэм Мадинэ зэгъусэу къыдэгъэкӏын хуей. Япэрауэ, сурэту плъагъуу плакатым хуэдэу кӏэрытын хуей. Итӏанэ аудио теппӏытӏэмэ, едэӏуэну хуейм йодаӏуэ гугъу зэремыгъэхьу. Адэкӏэ визуальнэуи мыбыхэм сюжет техауэ щытын хуей. Аращи, а роликри щӏын хуея. Ахэр кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, хьэзыру сиӏэщ, ауэ адэкӏэ утыку къызэрихьэнумрэ зэрызекӏуэнумрэ тхылъу къыщыдэбгъэкӏкӏэ, тхылъым текӏуэдэну сомыр зэримыӏэм къыхэкӏкӏэ сыкъызэтеувыӏауэращ пщыӏэ. Мыбы ар хьэзырыбзэ, презентацие жыхуэтӏэм хуэдэу згъэхьэзыра пщыӏэ. Абы нэмыщӏи Инэмыкъуэ жери абы къыкӏэлъыкӏуэу, абы щыщ зы ӏыхьуи ари хьэзырыбзэу щыӏэ. Уэри ущыгъуазэ, Мадинэ, абы? Усэрыбжэр сабийхэм жаӏэу, а усэрыбжэр езыхэми тӏэкӏу нэхъ балигъхэми ягъэзащӏэу, цӏыхухъу цӏыхубз макъкӏэ, абы хэт сюжетхэр, абы хэт псалъэхэр зэпкърыхауэ. Ахэри утыку къисхьэну си нэ къыхуокӏ, сохъуапсэ, абыхэм мылъкушхуэ ухуей ахэр зебгъэкӏуэн папщӏэ. Япэрауэ, мы сэ си ӏуэху еплъыкӏар утыку къихьэн папщӏэ, домен сыт жыӏэу, мис иджыпсту интернетым зэрызекӏуэ хабзэм тету зекӏуэн хуейм щыӏэ. Абы зыгуэрым ахэр кӏэлъыплъу зригъэкӏуэн хуей, сэ си закъуэкӏэ ар схузэфӏэкӏынукъым. Мис мыбы теухуауэ зигу зил уз щыӏэу щытмэ, ӏуэхум къыхыхьэмэ, Мадинэ, ди псэ, ди нэ къыхуэкӏщ цӏыкӏухэми, сэ сщӏэрэ, ди хэкум и мызакъуэу хамэ къэрал щыпсэу адыгэ щӏалэгъуалэм, сабийхэм мыпхуэдэ проекткӏэ дахуэупсэнуи, ар си хъуэпсапӏэу сыкъэнауэ сщытщ, ар си закъуэ мылъкукӏэ сыпэмылъэщурэ, адэкӏэ дызэрызекӏуэну Тхьэм ещӏ, ауэ зы хэкӏыпӏэ гуэри къыкъуэкӏыну къыщӏэкӏын Тхьэм жиӏэмэ пщӏэ. Историческое наследие жыхуаӏэ памятникхэм теухуауи, мес Къэзанокъуэ Жэбагъы теухуауэ. Медицинский факультетым де Къэзанокъуэ Жэбагъы и памятник гуэр щыту хэкӏуэдэжауэ, иджы ахэр псори снести ящӏу зыгуэрхэр ящӏыну. Абыхэм даже хыхьэщ абыми, ӏейуэ лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏащ, а памятникхэр абдей къэна. Къэзанокъуэ Жэбагъы адыгэ узэщӏакӏуэ япэу зи цӏэ къитӏуэхэм ящыщщ. Къэзанокъуэ Жэбагъы зыщӏалъхьауэ щытам теухуауэ еплъыкӏэ зэхуэмыдэхэри щыӏэ. Уеблэмэ, ди гъунэгъу лъэпкъхэми Къэзанокъуэ Жэбагъы адыгэхэм фыфейкъым, ар зейр балъкъэрхэраш жаӏэ. Языдыхэми ар дыдейр, языныкъуэми хьэуэ, ар балъкъэрхэми адыгэхэми ейкъым, ар модкӏэ нэгъуэщӏ лъэпкъым къыхэкӏаш, утыку нэгъуэщӏу къралъхьэ. Албэч Къэзанокъуэ Жэбагъы и щхьэгъусэри и гъусэу зыщӏэлъыр къигъуэтыжа. Ар Налшык къашэн ипэкӏэ нэхъ пасэу зыщӏалъхьауэ щытахэми и лъэужь техьэщ абыми, абы теухуауэ лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏа. Ари утыку ӏуэху ищӏыжщ абыми, Къэзанокъуэ Жэбагъы и ӏуэхущӏафэ дахэхэр теухуауэ куэд Албэч зэфӏигъэкӏа. Иджыри зы псалъэ жысӏэну сыхуейт адыгэ усакӏуэхэм, адыгэ тхакӏуэхэм я цӏэр хъумэн щхьэкӏэ лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏым теухуауэ. Япэ дыдэу съезд писателей, советских писателей Кабардино-Балкарии жыӏэу екӏуэкӏа иужькӏэ урыс тхакӏуэ союзым делегату тху хахауэ щыта. Ар тхури ди жагъуэ зэрыхъунщи репрессием хиубыдауэ щыта. Абы щыщу зы Ростокин жыӏэу Карачаево-Черкесием щыщу хэта зы урыс. Мис абы и цӏэр зыми ямыщӏэжу, ящыгъупщэжауэ архивым здэмыкӏуа щыӏэкъым. Мыбы щхьэкӏэ и биографиери псори зэхуихьэсыжщ абыми модэ тхылъ цӏыкӏу къыдигъэкӏа. Иджысту япэ дыдэу а союз писателым нэхъыжьу хахауэ щыта Нало Жансэхъу жыӏэу. Абы теухуауи и илъэсищрэ пщыкӏутхурэ мы гъэм мэхъу декабрми, абы теухуауи модэ тхылъ итхыу жиӏащ и лэжьыгъэм теухуауэ. Иджысту Абазэ Албэч иужь иту ищӏэну хуеям теухуауи псалъитӏ жысӏэну сыхуейт. Япэрау, мес мо памятник Кулиевэм де литературная остановка жыӏэу ауэдэ къызэригъэпэщыну хуейт. Цӏыхухэр бгъэдыхьэрэ абдей компьютер тету и унэцӏэр къащтэрэ тхакӏуэ зыхуейм и биографием теухуауэ, итхахэм теухуауэ, и лэжьыгъэхэм пычыгъуэ гуэрхэр жаӏэу мис ауэдэу куэд къахуэщӏэнут. Етӏуанэрауэ, Къэзанокъуэ Жэбагъы теухуауэ зы памятник диӏэн хуейщ, жери абы теухуауэ куэдым йопсалъэ, лэжьыгъэшхуэ ирегъэкӏуэкӏ. Итӏанэ, мис куэд мыщӏу Адыгейм кӏуэри, Абы зы щӏалэ хьэлэмэт яӏэщ, тхакӏуэхэм щыщу Герой Советского Союза хъуа Анурхаев Хусен жиӏэу. Абы теухуауэ ӏейуэ лэжьыгъэшхуэ Адыгейм щригъэкӏуэкӏащ. И унагъуэм теухуауи, щхьэгъусэм теухуауи ӏейуэ унагъуэфӏ иӏэщ, быныфӏ игъэсащ. Ари мис езым ещхьу адыгэбзэм теухуауэ, гъэсэныгъэм теухуауэ мис апхуэдэу абыхэм щӏапӏыкӏауэ щытщи. Абазэ Албэч щӏэныгъэлӏщ, егъэджакӏуэщ, ӏейуэ лэжьыгъэшхуэ ирегъэкӏуэкӏ, Алыхьым къригъэхъулӏэ. Дэри ар зыхэтщӏыкӏыу щӏэгъэкъуэн дыхуэхъун Алыхьым ищӏ. Абы лэжьыгъэ къригъэжьар лъэпкъым дэтӏыгъынуи къызолъытэ. Ахьмэдхъан теухуауэ ар илъэс ипэкӏэ къыхилъхьащ абыми, мокӏи тха, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм тхылъымпӏэ куэд яхуитха. А зауэм хэта тхакӏуэ, щӏэныгъэлӏ, зауэлӏ, егъэджакӏуэ Нало Ахьмэдхъан гуащӏэшхуэ къызэринэкӏа, адыгэ лъэпкъым и гъащӏэ псом телэжьа, абы тхакӏуэ лэжьыгъэм къищынэмыщӏауи, и щӏэныгъэ къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэри нобэ нэсу зэхуэхьэса хъуакъым. А къомыр зэхуэхьэсыжын щхьэкӏэ си закъуэкӏэ схузэфӏэкӏынукъым, фыкъыхыхьэ, фыкъыздэӏэпыкъуи, Ахьмэдхъан и лэжьыгъэхэр утыкум къидывгъалъхьэ, и ныбжьыр илъэсищэ щрикъум ирихьэлӏэу жари. Арати, къыдамыӏыгъми, езым и гуащӏэ хилъхьэщ абыми, Ахьмэдхъан и гуащӏэхэр къыщыгъэлъэгъуауэ, и лэжьыгъэхэр щызэхуэхьэсауэ тхылъ абы теухуауэ къыдигъэкӏа. Адэкӏэ унафэщӏхэм я деж итхахэми къапэкӏуэу абы Ахьмэдхъан звание къригъэта илъэсищэм ирихьэлӏэу. Албэч и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа щӏэныгъэ лэжьыгъэхэр бзэм, литературэм ирилажьэ куэдым къагъэсэбэпу, куэдым къахуэщхьэпэу щытщ. Абазэ Албэч библиотекэм куэдрэ ди хьэщӏэщ. Ди хьэщӏэ къудей мыхъуу тхылъ еджэ нэхъыбэрэ щӏэх-щӏэхыурэ къакӏуэхэм ящыщ зыщ. Къэбэрдей литературэм, тхакӏуэхэм, усакӏуэхэм теухуа библиотекэм иригъэкӏуэкӏ пшыхьхэм зыкъригъэхьэлӏэу, зэӏущӏэм зыхуэгъэза теухуа псалъэ гуапэхэр, къэхутэныгъэ хьэлэмэтхэр къекӏуэлӏахэм я пащхьэ кърилъхьэу щытщ. Сыхуейт сэ дэслъэгъуауэ щыхьэт сызытехъуэфыну зы ӏуэху фэри къыфэзгъэщӏэну. Албэч университетым щригъаджэ щӏалэгъуалэм библиотекэм гу зэрыхуригъэщӏын, пщӏэ зэрыхуригъэщӏын, я еджэныгъэм, къэхутэныгъэхэм илъэсищэ хъуауэ ди фондым щызэхуэтхьэса хъугъуэфӏыгъуэхэр къызэрагъэсэбэпыным къыхуреджэ, хурегъасэ. Нтӏэ, сэ сызрихьэлӏаращ. Ищхьэкӏэ зи гугъу сщӏа щӏалэгъуалэм унафэ яхуищӏ къудейкӏэ зэфӏимыгъэкӏыу езыр къакӏэлъыкӏуэрэ ядэӏэпыкъуу, чэнджэщ гуэрхэр яриту, ящхьэщыту слъэгъуащ. Псалъэ щхьэхуэ хуэфащэщ и ӏэдакъэщӏэкӏхэм. Псом хуэмыдэу къэбэрдей тхакӏуэхэр биобиблиографическэ псалъалъэм. Сэ зэрысщӏэмкӏэ, ар литературэм и лэжьакӏуэ, ди лъэпкъэгъухэм теухуауэ япэ дыдэ адыгэбзэкӏэ къыдэкӏа тхылъщ. Апхуэдиз цӏыхум зэхуэхьэсауэ я гъащӏэмрэ я лэжьыгъэмрэ къыщыхьауэ. Нобэ илъэсищэ зи ныбжь ирикъуа библиотекэм адыгэбзэр мыкӏуэдыжыну тхылъеджэхэм зэрыдедгъэхьэхын иужь дитщ. Абы ипкъ иткӏэ къыжысӏэну сыхуейщ, научно-методическэ лэжьыгъэмрэ библиотекэ инновацэмрэ и къудамэм минитӏ гъэм къыщыщӏэдзауэ библиотекэ ӏэщӏагъэм хуеджауэ, адыгэбзэкӏэ методико-библиографическэ материалхэр зыгъэхьэзыр лэжьакӏуэ зэриӏэр. Албэч и биобиблиографическэ псалъалъэр хуабжьу сэбэп мэхъу а зи гугъу сщӏа методико-библиографический материалхэр гъэхьэзырыным. Тхакӏуэхэм къыщалъхуа махуэм теухуауэ, ар занщӏэу абыкӏэ къэпщыта мэхъу, адыгэбзэкӏэ къэхьа мэхъу. Адэкӏэ и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа лэжьыгъэхэри къыдогъэсэбэп. Зи гугъу сщӏа тхылъыр къызэрыдэкӏрэ зэман тэмэму текӏащи, сэ сыхуейт Албэч ди тхакӏуэхэм, усакӏуэхэм къазэрыхэхъуам ипкъ иткӏэ, нэхъ щӏалэгъуали къызэрыхэхъуам ипкъ иткӏэ а лэжьыгъэм хигъэхъуэну, а тхылъым химыубыдахэм теухуауэ итхыну, щӏэрыщӏэу къытхудигъэкӏыжыну. Дыщӏызгъуну сыхуейт тхакӏуэхэм теухуа тхыгъэм нэмыщӏкӏэ, библиографиемкӏэ дэ ди библиотекэр сэбэп дыхуэхъуфынущ, езым я гъащӏэ лэжьыгъэмкӏэ Албэч итхамэ, модреймкӏэ дэ дыщӏэгъэкъуэн дыхуэхъунт. Куэдми жаӏэ икӏи пэжщ ар, уи щӏалэгъуэм де пщӏа гурыщӏэр, ныбжьэгъу зэбгъэгъуэтар игъащӏэ псокӏэ ар егъэтӏылъэха мэхъури ӏэфӏу гум илъщ. Икӏи абы нэхъ пэжи, абы нэхъ захуи щыӏэу къыщӏэкӏынукъым. Албэч ящыщщ си щӏалэгъуэм ныбжьэгъу къысхуэхъуахэм, занщӏэу ди гур зэӏухауэ сэ дызыбгъэдэувахэми, нобэр къыздэсми йокӏуэкӏ ар. Дыщеджэ зэманым щыгъуэ дэ гу лъыттат Албэч щӏэныгъэмкӏэ и гу нэхъ етауэ зэрыщытыр. Нало Ахъмэтхъан псоми яцӏыху ди тхакӏуэшхуэр абы дригъаджэт литературэмкӏи, ӏуэрыӏуатэри хэту, абы гу лъитат Ахъмэтхъан адыгэ нарт эпосымрэ алыдж мифологиемрэ куэд зэщхь зэрыхэтыр, зытехуэ куэд зэрыхэтыр. Езбы зы кӏапэ гуэрхэр къищтэщ абыжми, зытехуэхэр къихутат, ауэ адэкӏэ пызыщэн хуейти, Албэч абы къуэуващ псынщӏэ дыдэу. Япэ етӏуанэ курсэм дыщӏэсу абы и ӏуэху зэрихуэри, адыгэхэмрэ алыджхэмрэ ижь-ижьыж лъандэрэ дызэпыщӏауэ дыщытщ. Къапщтэу щытмэ, зы тенджыз ди зэхуаку дэтуращ. Ахэр тенджызым къызэпрысыкӏыурэ тенджыз Фӏыцӏэ ӏуфэм и деж къалэхэри къызэрагъэпэщат. Дауи, ди ӏуэрыӏуатэхэри зэрыщӏати, дызэхъуажэурэ абы зэщхь куэди къэхъуащ. Икӏи мис абы зэщхь хэлъхэр лъабжьэ хуэхъужри, иужькӏэ Албэч тхыжауэ щытащ. Икӏи нобэр къыздэсым мис егъэджэныгъэм пэрытщ. Егъэджэныгъэр Къэбэрдей-Балъкъэрым и закъуэкъым, хамэ къэрал щикъухьа ди адыгэхэмикӏ абыхэм ялъоӏэсри, Тыркум кӏуэури щрегъаджэ ди адыгэбзэр адэкӏэ хъума зэрыхъуным хуэдэу, зэрытфӏэмыкӏуэдыным, щӏэблэм ар зэрыхэлъыным нобэми ныжэбэми яужь итщ икӏи абы папщӏэ фӏыщӏэшхуэ къелэжь. Нэгумэ Шорэ и ӏэрытххэр дэфтэр хъумапӏэхэм къыщыбгъуэтыжащ икӏи ахэм елэжьын щӏэбдзащ. Сыт абы щӏэуэ къэбгъуэтыжар, сыт хуэдэ мурад абы узиӏэр? Пэжщ, Мадинэ, сэ мыбы ипэкӏи пщӏыӏэ декабрист Романов жиӏэу минрэ щийрэ тӏощӏрэ блы гъэм Кавказым къагъэкӏуауэ щыта ссылкэ Кавказым, мыбы щыщыӏэм щыгъуэ Абазинский словарь жи итхат. Жыпӏэу щытмэ, япэу абхъазхэм я словарь, абазэхэм я словарь итхауэ щыта. Абы и ӏуэхухэм сыхэту сылъыхъуурэ ахэри къыдэдгъэкӏт, ари дунейпсо проекткӏэ, гранткӏэ утыку дыкъихьэщ, абы ар зэфӏэкӏауэ абы сыхэту сыкӏуэурэ кӏуэрыкӏуэм тету Нэгумэ Шорэ и грамматикэхэм я ӏэрытхым и оригинал оригиналым срихьэлӏа. Иджы щӏэныгъэ Нэгумэ Шорэ теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм нобэ къыздэсым яӏэр тегъэщӏапӏэ ящӏыр Турчаниновыр зэлэжьыжауэ щыта, Турчаниновым къыдихыжауэ щыта ӏэрытхыращ. Ар черновой вариант жыхуэтӏэращ щыӏэ. Илъэсихкӏэ сеныкъуэкъуащ пщӏыӏэ къыдэсхын щхьа, си закъуэ къызэмыту, мыдей фӏыщӏэ псалъэкӏэ зыхуэзгъэзэну сыхуейт. Ӏэрытхэр утыку къихьу сэ къысӏэрыхьэн папщӏэ къыздэӏэпыкъуауэ хъуам псом икӏи псапэу Тхьэм къаритыж, сомкӏэ зыкъытщӏагъэкъуахэщ пщӏыӏэ икӏи договор етщӏылӏауэ ӏэрытхэри утыку къитлъхьэну дыхуей. Мыбы гъэщӏэгъуэну хэлъыр а пометэ жари тетщ ӏэрытхэм я напэкӏуэцӏхэм. А пометэхэр а зэманым Нэгумэ Шорэ и лъэхъэнэгъуу щыта, псалъэм папщӏэ, барон Услар и пометэ тетщ сэ къэзгъуэтыжа грамматикэхэм. Адрейхэм яхэр щыӏэм абы и гъэщӏэгъуэнагъ куэд къыпкърокӏ, ну и кӏэм нэсу иджыри ирикӏуэн хуейщи, зэкӏэ уеплъ, моуэ ущӏэджыкӏ хъууэ ауэдэ теплъэ естауэрэ адэкӏи Тхьэм жиӏэмэ делэжьын, абы и закъуэ мыхъууи нэгъуэщӏ Нэгумэ Шорэ теухуауэ иджыри утыку кърамыхьа лэжьыгъэхэри абы хэтлъхьэну, ари зы проекту дыкӏуэтэну, делэжьыну ди мурад. Куэдым зетпщытащ, ауэ ди къару пэлъэщмэ, ди щӏэныгъэ ирикъуу щытмэ, ахэри иджыри Тхьэм жиӏэмэ утыку къихьэну, ахэр лъэпкъым и пащхьэм къитлъхьэжыну ара ди мурадыр. Сыт щыгъуи альтернативэ щыӏэн хуейщ. Нобэ къыздэсым щыӏам аращ, иджы нэгъуэщӏ ӏуэху еплъыкӏэ щыӏэщ. Дызэхэвгъэхьи ӏуэхум и пэжыр къыщӏэдгъэщ. Итӏанэ сыт сыт зэрану хэлъыр Нэгумэ Шорэ и ӏэрытхыр и хэкум къэкӏуэжауэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым щӏэлъу щытмэ, хэт хуейми къищтэу, еплъу, къигъэсэбэп хъуну. Гъэпщкӏуа, щэху щӏэхъума щымыӏэу щыӏэ. А сэ си ӏуэху еплъыкӏэр ара. Абы нэмыщӏкӏэ си нэ къыхуикӏыр бжесӏэн, ар дыуха иужькӏэ псорикӏи ар сканировать тщӏауэ, мис мыпхуэдэу интернетым убгъэдыхьэ музейхэм иджыпсту щӏэлъ хьэпшыпхэр псори къащтэу уеплъыфынукъым, нтӏэ абы щӏэлъхэм сурэт техауэ щытщи, мыпхуэдэу ӏэпэкӏэ утеӏущӏурэ урокӏуэри узыхуей напэкӏуэцӏ къыбогъуэт, узыхуей хъыбарым уоплъ, зыхубощӏыж. Апхуэдэ щытыкӏэми нэдгъэсыну ди мурад Тхьэм жиӏэм. Адрей си проектхэм псоми апхуэдэ теплъэ естыну си нэ къыхуокӏ. Ауэ ар сэ си закъуэкӏэ зэфӏэкӏынукъым, сэ си щӏэныгъэкӏи ар си закъуэ схузегъэкӏуэнукъым, щыӏэ мыбы комплексно бгъэдыхьэн хуейщ. Щӏэн хуей къыдгуроӏуэ, акъылэгъу къыддэхъун, абыкӏэ ди ӏуэхур къыдэзыгъэпсынщӏэн дымыгъуэтурэ, Мадинэ. ӏуэхугъуэ куэд зыуэ зэфӏегъэкӏыф. Дэ егъэджакӏуэ лъэныкъуэкӏэ дыбгъэдыхьэм студентхэр тхуегъаджэ къудейуэ щытмэ, Албэч егъэджакӏуэ лэжьыгъэм къыщынэмыщӏауэ, щӏэныгъэ къэхутэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ. Адэкӏэ тхылъымпӏэ ӏуэху нэса нэужькӏэ, мыдэкӏэ архив ӏуэхум нэса нэужькӏэ Албэч къызэрымыкӏуэу лэжьыгъэшхуэ зэфӏегъэкӏ. Гуащӏэшхуэ иӏэщ. Ар куэд дыдэр архивхэм щӏэщ. Архивым Налшык и закъуэкъым. Ар архивым Мэзкуу архив, мокӏэ Бытырбыху дэт архивым, Куржым щыӏэ архивым, хамэ къэрал щыӏэ архивым япыщӏа. Абыхэм куэд ядолажьэри. Апхуэдэу абы и лъэныкъуэкӏэ лэжьыгъэшхуэ зэфӏигъэкӏыу апхуэдэ. Къапщтэмэ, иджы дыдэ куэд щӏаӏым. Албэч хузэфӏэкӏа Нэгумэ Шорэ и ӏэрытхыр Бытырбыху къыщигъуэтыжу а ӏэрытхым и лъэужь техьэн. Абы гугъуехь куэд пыщӏат. А ӏэрытхым къигъуэтыжа нэужькӏэ, абы архивым и лэжьыгъэм зэпищӏэщ абыми яжриӏа а щӏэныгъэлӏыр дэ ди Къэбэрдейм зэрыщыщыр, ар дэ ди узэщӏакӏуэу зэрыщытыр, абы ищӏа лэжьыгъэхэр ди щӏыпӏэм, ди тхыдэм епхауэ зэрыщытыр икӏи абы хуит къащӏу щытмэ, абы и ӏэрытххэр кърату щытмэ, Албэч абы зэрилэжьыну и гум зэрилъыр. Арати, абыхэм ауэдэ ӏэрытххэр нобэ пщӏэншэу зэрамытыр, абы мылъку зэрыхуейр къыжраӏэщ абыми, Албэч цӏыху куэдым зыхуигъэза. Мылъку лъэныкъуэкӏэ зыкъыщӏагъакъуэу а ӏэрытхыр къыхудахыу щытмэ, а ӏэрытхыр абы кърату щытмэ, зэрытелэжьыхьынур, Нэгумэ Шорэ теухуауэ иджырикӏи ди цӏыхухэм къамыщӏа напэкӏуэцӏыщӏэ къызэрызэӏуихынур. Къыхурагъэхьа нэужь сэ сигъэлъагъущ абыми, нобэ мыхэр, мыхэр длэжьынущ, мыхэр зэфӏэгъэкӏын хуейщ. Сэ литературэмкӏэ, уэ бзэмкӏэ, тхыдэмкӏэ дызэхыхьэнщи делэжьынщ, жери, ауэдэ ӏуэхугъуэфӏхэр Албэч и фӏыгъэкӏэ нобэ ежьауэ щытщ. А ӏэрытхыр япэм щыгъуэ Турчаниновым къыӏэрыхьэщ абыми, Турчаниновым адыгэбзэ фӏыуэ ищӏэтэкъым. Арати, ди щӏыпӏэм щеджа, щылэжьа студентхэр, щӏалэгъуалэ къигъэсэбэпщ абыми, филологические труды жиӏэу томитӏ хъууэ ар къыдигъэкӏыжа. Ауэ абы ихуахэм щыщ куэд дэхуэха хъуа. Мо Турчаниновым адыгэбзэ зэримыщӏэм щхьэкӏэ, абы къыдэӏэпыкъуа студентхэм кууэ щӏэныгъэм зэрыхэмыгъуазэм щхьэкӏэ зыщымыгъуазэ, зи гугъу яхуэмыщӏыну псалъэхэм, зи мыхьэнэ къазыгурымыӏуэжхэр дагъэхурэ ирикӏуа. Икӏи нобэ Албэч ипэ дыдэм дей къыщӏидзэжауэ а ӏэрытхым кърокӏуэ. Езым къыхуэмыщӏэ псалъэ щыӏэу щытмэ, а псалъэр къыщищӏэфын дэфтэрхэм йоплъ, нэхъыжьхэм иджыри зыхуегъазэ, тхыдэм, литературэм, бзэм, этнологием, этнографием ехьэлӏауэ лэжьыгъэ куу хэзыщӏыкӏ щӏэныгъэлӏхэр къигъэсэбэпурэ абыхэм зы псалъэ къимыщӏу блэкӏкъым. Нобэкӏэ мис мы щӏэныгъэ лэжьыгъэхэр, мис а къэхутэныгъэ ебгъэкӏуэкӏхэр, дэфтэр хъумапӏэхэм щӏэсыным, ахэр къэпхутэным утезыгъэгушхуэ, гукъыдэж къозыту, нэхъ уи лъэ щӏэзыгъэкӏыу сыт хэлъыр? Япэрауэ, сэ си хьэкъыу къысщохъужри пщӏыӏэ, ар сэ сымыщӏым хэт ищӏын жысӏэу ара си ӏуэху еплъыкӏэр. Зыгуэрым фӏыщӏэ псалъэ схужиӏэн сыт жысӏэм, ауэ нтӏэ игъуэ нэмысу тхьэмыщкӏэ зи псэ ягъэнахэм, лъэпкъым и щӏэныгъэм япэ гъуэгу хэзышахэм, абыкӏэ дэӏэпыкъуэгъу къытхуэхъуа нэгъуэщӏ лъэпкъхэм я лӏыкӏуэхэм уэ утемыпсэлъыхьу щытмэ, къакӏуэу хэт тепсэлъыхьыну? Адыгэм зы псалъэжь гуэр диӏэ дэ. Уэ ууейр мыкъакъэмэ, нэгъуэщӏми къэкӏуэнури уигъэкъэкъэнущ, жери пщыӏэ. Емыкӏу сыкъащынӏыми, уэ ууейр фӏыуэ плъагъун хуейуэращ, абы щхьа сщӏэкъым, ауэ гугъущ уи упщӏэм щыӏэ жэуап къэплъыхъуэну. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, сэ сщӏэ ӏуэхум гушхуэныгъэ къызет. Абы сом сыт къыпэкӏуэнураӏым сэркӏэ нэхъыщхьэр, нтӏэ гупсэхугъуэ къызет, а иджыри къэс хуэфащэ гулъытэ зэрыхуамыщӏам, сэ сэ зы ӏуэху гуэр хэзолъхьэжри, я цӏэр щӏэрыщӏэу утыку къызолъхьэж, яхуэфащэ пщӏэ гулъытэ ягъуэтын папщӏэ. Ар псоми ди зэхуэдэ хьэкъыуращ щыӏэр. Аращи, сэ абы гупсэхугъуэ къызет. Ну, сызыхэт дуней, ара сэ нэгъуэщӏ сиӏэм. Сэ сэ си дей темэ къащтэу щӏалэгъуалэм щылажьэм дей, абыи уегъэгушхуэ, къаруи къыпхелъхьэ шэч хэмылъу. Абдеж сыцӏыху насыпыфӏэу зыкъысщохъужым. Апхуэдэу цӏыху куэд си дей диплом зытха щыӏэщ. Си дей диплом зытхари кандидат наук хъуаи, даже уеблэм доктор хъуаи щыӏэ къапщытын щыӏэ. Аращи, гъащӏэр ара къыщӏэкӏынт зэрызекӏуэнур. Научная школа жыхуиӏэм хуэдэу мэхъу щӏэ. Уэ езым уи ӏуэху еплъыкӏэ къыбдэзыӏыгъ гуп уиӏэу щытмэ, пщӏэншэу дунейм утетаӏым. Уэ уи гупсысэхэр зыфӏэдахэ щыӏэщ, ар нэхъ жыжьэ зыгъэкӏуэтэн зи нэ къыхуикӏ щыӏэхэщи, Алыхь Алыхьышхуейра. Сэ сыкъапщтэмэ, ауэдэу дызекӏуэну хуей къысщохъу. Научная школа щыӏэн хуей, научная школэм и лъабжьэу зыгуэр щыӏэн хуей, абы къепщӏэкӏауэ адрейхэр бжьэматэм дэс бжьэхэм ещхьуращи, щӏэныгъэм и ӏуэхур ауэдэу зекӏуэн хуей. Зыгуэрым и гупсысэр зы нэхъыжь гуэрым ирихьэлӏэн хуей. А нэхъыжьыр езыр ущиякӏуэ нэсу щытын хуей. Сэращ ар зи фӏыщӏэр, сэращ ар зи темэр жиӏэу, зимыгъэбыдэу, и гур зэӏухауэ щӏалэгъуалэм щӏэныгъэм къыхыхьэну зи нэ къыхуикӏхэр нэхъ жыжьэ игъэплъэн хуей, абыхэм я унэтӏыныгъэхэр гъуэгу захуэ тригъэувэн хуей. Сэ си щхьэкӏэ апхуэдэу сызэрыщытым Мадинэ, сщӏэкъым. Къызэхъулӏэр Алыхь Алыхьышхуейра, ауэ езгъэджахэм нэхъыфӏу ящӏэу къыщӏэкӏын. Нобэкӏэ щӏэныгъэ зрагъэгъуэтыныр, ӏэщӏагъэ зрагъэгъуэтыныр къыхэзыхыну гупсысэхэм сыт хуэдэ чэнджэщкӏэ захуэбгъэзэнур? Япэрауэ, быдэу егупсысын хуей пщыӏэ. Зэрегупсысын хуейр сэ нобэ къыхэсх ӏэщӏагъэм пщэдей ахъшэшхуэ къризлэжьыну жиӏэураӏым зэрегупсысын хуейр. Нетӏэ жыхуэсӏа хьэкъыр зыми зыщигъэгъупщэн хуейкъым. Дэтхэнэ зы щӏалэгъуалэ Зи хэкум папщӏэ зил уз, сэ лъэпкъкӏэ зыхэгъэж лъэпкъ сиӏэм теухуауэ. Япэ дыдэрауэ зэгупсысын хуейр сэ шэч хэмылъу щӏэныгъэ гъуэгуанэм зэрыхыхьэнум жысщӏэрэ и псэукӏэр зэригъэфӏэкӏуэнум егупсысыну ар хьэр хьэкъ псом деж. Ауэ абы нэмыщӏкӏэ псори гупсысэн хуей. Сэ а ӏэщӏагъэ къыхэсхымкӏэ сыткӏэ къыздалъхуахэм, си хэкум, сыздэс къуажэм, жьэгум, пщӏантӏэм, лъэпкъым сыткӏэ сэбэп сыхуэхъун жиӏэу егупсысын хуей бжьыӏэ. Псом япэ дыдэрауэ. Апхуэдэ мурад дахэ зи гум илъым къемыхъулӏэн зыри щыӏэми бжьыӏэ, апхуэдэ щӏалэгъуалэ нэхъыбэ, апхуэдэ гукъэкӏ зиӏэ нэхъыбэ Алыхьым къыдит. Албэч нобэ егъэджакӏуэ жыпӏэкӏэ абдей къыщынэӏым. Литератор жыпӏэкӏэ абдей къыщынэӏым. Мокӏэ архивхэм щӏэс жыпӏэкӏэ къыщынэӏым. Уи ӏэпэр щӏэбгъашэу Албэч и лэжьыгъэр пхуэбжыну егъэджакӏуэ, литературэдж, архив документхэм щӏэлъ дэфтэрхэм и лъыхъуакӏуэ, хамэ къэрал щыӏэ журнал сытахэм и къызэгъэпэщакӏуэ, ди студентхэр щӏэныгъэ гъуэгум тешауэ дунейпсо щӏэныгъэм зегъэкӏуэнымкӏэ абыкӏи аргуэру аращи, къыпхуэбжынукъым. Албэч и зэчиймрэ и къэухьымрэ ауэдэу инщ. Абы и лэжьыгъэр дэ пщӏэри хуэтщӏыфу, а Албэч ищӏэмрэ абы ича гъуэгуанэмрэ абы адыгэ литературэ нобэ зыдиша, зыдришеяуэ тет ӏуащхьэм и лъагагъым дыкъеплъыхыу, а ӏуащхьэм дыдэзышеяр зэры-Албэчыр зыхэтщӏыкӏыфу дэри дыпсэун хуей.